Na Caimbeulaich. Sgoil. Cora, how? Sgoil. Do you host me to give me an introversion? Do you have sinn? Dé thuú san do breith. Chuir mí seo bhó Gucci agus seo bhó Prada. Why sin snock? Agus seo agus car uair. Agus chuir mí cú bec bítach. Tilleadh. So, ha Cleo a rá an seo son breith Dhùn eile. Cursana ha Cora an Fheàrr a haile déanamh roots an bí ag asúi an ton. Agus ha fis ag Dhùn sa bhí bhaid sin arás. Mahar! Cimar Ma, Caimbell a hain, seall ó international teleis na brodin spatio. Cosana ha you sound. Ceilidh fis agam. Cosana haid ho savach. Thuis mí cin romí dó go Astràilia sin deich blianachin agus rain mí sin. Ceilidh fis agam cosana haid han an bríslach. Do ha Cleo a Genevan seo? Ceilidh deich blianachin a bhain bhai nu blianachin agus trí céis gus céir lion. Agus ha an blas cho briacha. Carol is a dulgún breith acamsa a cha dulgún fear Cora. Thuis mí gin bhí mí dó go Astràilia sin deich blianachin agus rain mí sin. Ha mí an rás aníis, deich blianachin a rarst. OMC, hain breith acamsa agus ha thula duine a garacamid. Chuir mí tar arab an sa farty seo. Well, should we give you a job? Sure. Masha. Will I give you a piece of cake? J. Na brain room Martin, but me could be snog. Briachin, dúnach stát. Cosana ha ho fennig, had the rain roots and beans. Hain breith Be Saba! And Na Caimbeulaich. Cosana has sin fiús an family therapy. Fé me sin a gopur an tilleadh acin. Fé me go opar ást hain. J? An thula túras.